Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdhalus salati wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qala mu'allif rahimahullah, nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Al-Fatihah. Iya, kenapa? Kita tasik membahas Nabi Saleh alaihi salatu wassalam, tepatnya di halaman 88. Bismillahirrahmanirrahim. Walihada qala lahum Salihun alaihi salam. Walihada lan krana mengkene kala ngendikan lahum maring kaum Samud, sinten Nabi Saleh, sinten Salihun Nabi Saleh alaihi ku tetep ing atase Nabi Saleh assalamu tawi keselamatan. Pripun dawuhe Nabi Saleh dumateng kaume? Hazihi naqatullahi lakum ayatan. Hazihi utawi iki iku naqatullahi untane Gusti Allah. Lakum iku kadhe sira kabeh ayatun tawi tondo. Surat Al-A'raf 73. Surat Al-A'raf ayat ke 73. Atofahallahu atofawis nyandaraken ha ing naqah. Atofa nyandaraken ha ing naqah lillahi maring Gusti Allah. Artinya Quran dikene ana lafadz naqatullah iku mudhof ilaih disandaraken kalian lafzul jalalah. Sing nyandaraken sinten? Subhanahu wa ta'ala, Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Idofatan dadi idofa tasyrif, idofata tasyrifin, idofa sing sifate niku mulyakaken, wa ta'zimin lan sifate ngegungaken. Kaqolihi, contohnya misalnya kok dawuhe Gusti Allah Baitullahi wa Abdullahi. Contohnya Baitullah tawi Abdullah. Lakum iku kadhe sira kabeh yatun tawi tondo. Ayat tegese dalilan minangka dadi dalil bukti ala sidqi ma ing atase bener-bener barang. Jitu kang teka sapa ingsun kum ing sira kabeh bi kelawan gawa emah. Fazaruha, mongko becik kowe ngejarno sira kabeh ing unta kuwi ing naqah. Takul ben mangan sapa sinaqah kuwi fi ardillahi ing dalem bumine Gusti Allah. Wala tamassuha lan aja nyentuh sira, aja megang sira ing naqah bisuin kelawan nyentuh Allah. Tegese nyakiti. Fayakhudha sehingga ngalakum ing sira kabeh apa azabun siksa qaribun kang parek. Surat Hud ayat P64. Fattafaqa al-halu ala an tabqa hadhihi an-naqa. Fattafaqa moko sepakat sapa kaum al-hala fattafaqa moko sepakat apa halu kondisi to keadaan ala an tabqa yen tetep apa hadhihi naqatu iki la unta baina azharihim ing dalem antarane ana ing ngarepe kaum. Tar'a haitsu sya'at. Jadi tar'a tegese ya ngurip ya ngingu, artine unta iku ya hidup haitsu sya'at ya sakarepe unta iku. Min ardihim saking tanahe kaum Samud. Wa turadul ma'alan yauman ba'da yaumin,
nekani apa si unta almaing banyu wa taridalan nekani sapa si unta almaing banyu yauman ing sedina ba'da yaumin sause sedina wa kanat lan ana apa si naqa iku idza waradat wa kanat lan ana apa si naqa itu idza waradat nalika itu meka sapa unta almaing apa unta almaing banyu tasrabu ngombe sapa si unta apa si unta ma al bi'ri ing banyu sumur yaumaha ing dinane naqah zalika mengkono-mengkono bi'r fakanu mongko ana sapa se kaum Samud ku yarfauna berkurang tegese terangkat apa hajatuhum hajate Samud minal ma'i saking banyu fi yaumihim ing dalem giliran dinane yaum Samud kaum Samud lihatihim maring isuke ya kaum Samud wa yuqalu innahum setune kaum Samud ku kang ono sapa se kaum Samud yasrabuna ngombe sapa se kaum Samud min labanihas ngombe ben saking susune unta kuwi kifayatahum nyukupi mereka walihada krana engkene kala ngendika sinten Gusti Allah laha syirbun walakum syirbu yaumin ma'lum surat Syu'ara 155 lah aku kaduwe unta syirbun tawi ngombe walakum lan kaduwe ira kabeh kaum Samud syirbu yaumin ngombe sedina maklumin kang den tentokaken walihada qala ta'ala karena mungkin Gusti Allah dawuh inna mursilun naqata fitnatal lahum inna sedulur kita Allah mursilu sing ngutus mursilun naqati sing ngutus unta diutus fitnatan sebagai ujian fitnah lahum kadue kaum Samud surat Al-Qamar ayat 17 ai ikhtibaron tegese dadi ujian lahum kadue kaum Samud ayuk minuna biha ana ta kaum Samud iku iman biya kalawan naqah kuwi am yakfuruna utawa tetap kafir wallahu a'lamu bima yaf'alun tegese Gusti Allah kuwi a'lamu luweh ngawur sinten Allah bima sebab barang yaf'aluna kang padha agawe sapa se kaum Samud pun. Jadi tema kita niki tentang apa? Unta nggih. Jadi kalau bahas unta niki lek disebut ning Quran jelase dudu unta sembarangan. Sekrono saking gak sembarangan nih Gusti Allah niki sampai lek cara nahwu niki ngidofahaken iki jenenge Gusti Allah niku disandingno mbek unta. Hadhihi naqatullah. Kaya lek masjid iki apa jenenge rek? Baitullah. Contoh maning Abdullah. Jadi lek menungso niki disebut Abdullah ing hambane Gusti Allah. Berarti dua kata sing berbeda ketika disandarkan kepada lafdzul jalalah berarti kata niki kahanane mulya, tasyrif, ta'zim. Artinya Gusti Allah niki lek kate menyandangkan nama seorang hamba ditempelno nang namane Gusti Allah niki maknane tasyrif, ta'zim. Jadi ibaratnya angsal penghargaan keagungan saking ngasane Gusti Allah barang iki cara makhluk ngono Abdullah ya kawula sing dimulyakno nang Gusti Allah. Nah, terus lek misalkan itu terkait tempat berarti makanan mubarakan. Tempat kuwi mubarak, diberkahi, diagungno, dimulyakno nang Gusti Allah. Contone Baitullahi. Jadi misalnya Masjidallahi. Berarti masjid itu adalah tasyrif dimulyakno ning Gusti Allah, diagungno ning Gusti Allah. Masjidallah man ya'muru masjidallah. Sapa sing ngrame-ngramekno masjide Gusti Allah. Nah iku jenenge idhofah lek cara ngaji nahwu iki. Nah idhofah di sini lek cara wong ahli nahwu iku ana dua kata di tengah-tengah niki ana lek gak napa jenenge min ya makna li. Berarti
Ada kalanya yang maknane niku Baitu Ahmad berarti rumah milik Ahmad. Khatamu zahabin, khotam itu cincin, zahabin emas, berarti khotam min zahab, cincin dari emas. Lek baitullahi, baitun lillah, koyok-koyok ini ngono, berarti rumahnya milik Gusti Allah. Tapi maknanya niki ning mboten ngoten. Lek ana baitullahi berarti tasyrifan, ning maknanya muliakan. Masjidillah berarti sebuah tempat yang kita namakan masjid. Itu dimanapun ada tempat yang namanya masjid, itu mesti ditasrif, dimuliakan dan ditakzim ning Gusti Allah, ngegungaken. Berarti wong sing mlebu masjid ya mestine ditasrif. Wong sing mlebu masjid mestine ditakzim ning pangeran. Diagungaken. Berarti ngoten. Nah, naqatullah juga begitu. Naqatullah niki unta. Tapi les unta niki disandalno ambek jenenge Gusti Allah yang mana siji bisa. Takzim. Ning unta niki digungaken. Soalnya apa? Soalnya unta niki sebagai ayatan, sebagai tanda. Sebagai tanda akan kemukjizatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagai tanda dari bahwa Nabi sallallahu itu nabi. Lek celane ben critane kan ngoten nggih. Demikian juga istilah Abdullah. Jadi Gusti Allah nek nyeluk kowe kabeh iki nyeluk Abdullah. Kawulane Gusti Allah. Ya ibadi. Ya ta? Jadi berarti wahai kawulaku, ku iku sapa? Gusti? Berarti tasyrif, ta'zim. Berarti cara kowe Gusti Allah mulyakno kowe kabeh menungso apapun bentukmu, ya kan to. Apapun agamamu, apapun asalmu, kuwi ditakzim nang pangeran, ditasyrif nang pangeran. Karena apa? Ciptaane Gusti Allah. Makane kowe aja nyek kancamu dhewe. Gara-gara misalnya beda kulit kayak kowe nyek ngono ya. Ora kena. Soalnya apa? Gusti Allah itu nyeluke ibadallah. Berarti ditasyrif nang pangeran, dimulyakno nang pangeran. Apapun wujudnya. Yang jelas ahsanat taqwim. Konteks manusia secara global kuwi kabeh menungso iki ahsan. Sebaik-baik bentuk secara fisikal, secara rohani. Nah, makanya ini makna kaitannya makna nahune ambek makna tafsiring ngoten. Abdullah naqatullah. Makanya surat Al-A'raf ayat 73 niku hazihi naqatullahi. Ini adalah untane Gusti Allah. Lakum ayatan. Sebagai tanda atas kalian semua. Nah. Fadaruha, maka pesene Gusti Allah, fadaruha melalui lisan Nabi Saleh. Nah iki untane Gusti Allah lho ya. Fadaruha, jarno. Fala tamassuha, fadaruha ta'kul fi ardillah. Biarkan de unta iki mangan sak karep-karepe. Nang diae nang bumimu kabeh aja kate dicegah. Carane ngono. Fadzaruha ta'kul fi ardillah. Jadi sudah bukan lagi ardu fulan. Ardu edi kan ono sertifikate kuwi. Gitu. Ardu lutfi ono sertifikate lah lunas tapi. Ngono ya. Heeh. Iki langsung sertifikatnya pengen dulu ya. Fadzaruha ta'kul fi ardillah. Jarna fi ardillah. Ono tanane Gusti Allah. Berarti lek wis ono kalimat ngeten sudah tidak ada pembatas tak unton iki. Bintang tanah sapa wae dalam arti secara khilafah sampe dulu. Balik-balik dulu YouTube Allahu Akbar iku beda ya. Dadi khilafah saiki ya. Nah, sebagai khalifah, sebagai tamkin, sebagai titipan, ya. Berarti sudah tidak berlaku itu. Ning carane ngono. Ta'kul fi ardillah. Biarkan unta iki mangan ing dalam bumine Gusti Allah. Berarti sudah bukan bumine sapa wae. Jero. Fadzaruha ojo dingo, ojo ditahan. Wala tamassuha bisu'ud. Massa niki maknane nyekel.
Demek niki masak. Maksudnya bisu di situ adalah memperlakukan unta itu dengan negatif, dengan jelek. Maka jangan kalian perlakukan unta iki dengan buruk. Lek cara daerah kene iki ana makhluk Gusti Allah kewan-kewan iki ya. Misalnya ana al-hirratu kucing ya. Ana al-ghanamu apa? Kambing. Tapi aja ndelok nang Mas Rokib sampean Mas. Ngomong ngonam kok nang Mas Rokib. Ana kambing ana macam-macam kowe pinggire awak dhewe iki ya. Fala tamassuha bisuin. Jangan menyentuhnya dengan jelek, dalam arti jangan kau perlakukan semena-mena. Jangan kau perlakukan secara negatif. Welek ngono fayakhudzakum azabun qarib. Jika kalian memperlakukan secara negatif, fayakhudzakum azabun qarib, maka kalian akan mendapatkan azab qaribun dalam waktu dekat. Berarti iki carane Gusti Allah wis ngekei aba-aba. Wis ngekei informasi berkaitan dengan unta ini. Karena itu di ayat yang lain Gusti Allah dawuh rek. Unta iki fitnatan lakum. Ya. Inna mursilun naqati fitnatan lahum. Fitnatan sebagai ujian cobaan saking Gusti Allah lahum untuk kalian, untuk mereka itu kaum Samud pun. Fattafaqul hal, maka setelah Nabi Saleh dawuh kados ngoten wau ya, fattafaqa sepakat. Jadi mengambil perjanjian antara kaum Samud dengan Nabi Saleh alaihi salatu wassalam. Gara-gara apa kan biyen ngene to, unta wis njaluk apa jenenge njaluk bukti kenabian, njaluk untane model ngene, sampai njaluk unta ukurane sakmene, terus unta sing duwe anak. Ana ya, sing wis ana janine. Pun akhirnya Gusti Allah dituruti, berkemudian unta itu keluar, lalu berkumpullah mereka semua kaum Samud itu. Ketika unta itu datang keluar, maka terjadilah perjanjian ini. Hadhihi naqatullahi lakum ayatan. Iki untahnya yang kalian inginkan. Carane ngono. Iki di depan orang banyak ini ngomongnya. Hadhihi naqatullah. Iki lho sing konjal. Saiki nggih perjanjian. Ojo sampai kau perlakukan unta ini dengan jelek. Biarkan dia makan di mana saja, di buminya siapa saja, karena semuanya bumi ini Gusti Allah. Fattafaqah, sepakat mereka atas statement ini. Nah, pun wong jenenge iki ayatan, tanda, yang kedua fitnatan, ujian. Jadi unta ini dadi ujian. Lha iki unta yang biasa ngono, dalam arti ya unta bernyawa, dudu unta magic-magican iki, Kang. Unta temenan iki, dudu unta-untaan ya. Ya kaya unta, kaya kewan pada umumnya, cuman mungkin dhakhma jiddan. Yang ukurannya gede banget. Ngoten lho. Memang beda pada umumnya, ngoten lho. Beda dari yang unta-unta yang lain pada saat itu, karena memang dia mukjizat nggih. Terjadi kesepakatan berjalanlah kesepakatan itu, mulai kabeh mulailah berjalan. Satu yang diuji mereka, unta iki lek kadung ngombe entek sumure wong anu iku, sumure wong Samud iku nggih. Kan kono ana sumber to yo, ana biklun, ana sumber, ana sumur sing biasa memang mereka itu ngambil airnya ya di tempat itu. Satu warga itu, satu kaum itu di tempat itu. Lah unta niku lek kapan ngombe entek iku. Wis nggo sumber cecep iku. Akhire, piye iki? Terjadilah anu. Akhir ditata nang Gusti Allah. Ditata iku laha syirbun walakum syirbu yaumin maklum. Saiki ngene nang Nabi Saleh tata. Unta iki satu hari kangge unta iki, satu hari untuk masyarakat, satu hari jarno nyumber. Jadi ngoten.
Ada bagian 3 hari nggih. 1 hari untuk unta, 1 hari untuk masyarakat, ya sak kewan-kewan sing ono pada saat itu semua kebutuhan, dan 1 hari tidak diambil. Terus ngoten. Nah, lah krono ya maklum ya, mereka itu kan orang kebanyakan memang orang berada, orang yang tidak mau kurang hidupnya. Jadi ketika dibagi-bagi ngono dia mereka merasa kurang. Gene fitnatan, jadi sebagai ujian. Jadi male yurfa'u hajatahum, male hajat mereka niki terkurangi jadine. Yang biasanya iku ngombe sak karepe dhewe ngoten ya. Ngombe nyambe banyu, ngamek banyu ngoten kok nang oman niku wis turah-turah. Sekarang karena ada unta male antri. Sampai tahu sendiri budaya antri itu paling sulit di dalam budaya manusia gitu ya. Budaya yang paling berat itu adalah budaya antri. Jelas kita bayangin waktu itu. Bayangin 1 hari harus wong sak desa niki kudu ngamek banyu di tempat yang sama. Memang kuduan 1 melatih kesabaran akhirnya. Ngoten. Wah, akhirnya yo mak-make sing biasa ngambek banyu nang ngene sumur iku nang tempat itu. Demikian juga para orang-orang yang ngingu kewan, ngingu unta yang lain, yo jelas itu merasa mereka turfa'u al-hajat. Nah, hajatnya malah terganggu. Kebutuhannya malah nggak bisa seperti biasanya. Bon. Akhirnya setiap hari kayak gitu, Pak. Mereka menilai negatifnya, tidak menilai positifnya. Padahal nggak coro nang Ibnu Katsir iki, mereka itu bisa minum unta niki susune itu bisa mencukupi sak desa. Berarti harusnya mereka bersyukur. Mereka punya 2. 1, air dalam arti sumber itu. Yang kedua, konsumsi vitamin minuman dari susu. Nah, harusnya ini kan sebenarnya bukan anu nggih, tapi tambahan nikmat saking Gusti Allah. Karena yang mriki disebutaken lek misale unta niki yang hari ketiga apa lho nggih? Yang hari ketiga itu susunya diperas. Hasil pemerasan susunya unta ini niki cekap digawe sak desa niku. Berarti ini kan kenikmatan yang saking Gusti. Tapi mereka kan ndeloke iki ndelok sing elek, ndeloke negatif. Biasanya aku enak ngambil banyu iku sing digoleki. Ya laki-laki wong sejak awal kan wis memang gak seneng ngambil Nabi Saleh wono ae digoleki. Akhirnya karena alasan ini nggih, karena alasan iki opo carane iki? Ya, piye carane iki? Kok terus-terusan ngene awak dhewe iki gak urip carane ngono. Yang kedua, yang pertama itu. Yang kedua, unta niki nggodho nang wong kafir malah. Jadi ngene ceritane nang ngene, kula baca kitab Sa'rawi, kitab niki juga. Mereka niku unta iki senengane mangani lahan oleh wong kafir. Oleh anune napa jenenge sing musuhi Nabi Saleh itu. Waduh, tambah masalah lagi ini. Gitu loh. Nah, sedangkan lahannya umat Islam, orang-orang yang beriman yang Gusti Allah dan Nabi Saleh gak dicekel, gak diparani niku. Woto tanggulane. Padahal kan perjanjiane fazaruha ta'kul fi ardillah. Biarkan dia makan di bumi mana saja. Kan enak ta, oh siap, ngono modele. Bareng ngomong tok kan ya, ngomong apa kan mereka gak mikir mungkin. Wong tak cetek ngono wong mereka itu mungkin ya. Jadi gak mikir. Bareng wis unta iki urip ya. Buwen dino lek gak nang ngene sawahe wong iki nang Tegal wong iki ganti Tegal. Dan iku dipangani. Ngaten. Sedangkan tanah wong muslim sak tanduran yang mukmin iki ra gak dicukupi, gak dipangan unta niku. Makane fitnatan diuji mereka. Tapi yang jelas kan di awal sudah ada ikrar, sudah ada perjanjian. Siap, kita nggak akan mengganggu kok. Nah, ini masalah kedua. Masalah minuman yang pertama, yang kedua masalah tanaman
dan art tadi itu, bumi atau tanah yang dijak nang ngene unta niki wau. Ketika itu sudah terjadi, muncullah keluhan dari masyarakat. Keluhan. Biasa keluhan itu ya, disampaikan nang ngene malak itu. Malak mereka adalah pimpinan mereka. Akhirnya karena sudah mereka, mayoritas mereka itu menghendaki agar unta ini segera diusir dari situ. Dalam arti diusir iki ya apa carane wis gak ganggu maning. Ngeten. Akhirnya mereka mengadakan pertemuan besar, rapat besar, golongan malak-malak mereka itu atas usulan masyarakat. Akhirnya di situ diambillah sebuah keputusan di antara mereka untuk akan membunuh unta itu. Jadi itu sudah mereka melakukan kesepakatan. Makanya di ngene surat Al-A'raf niku disebutaken ayat 77 niku. Fa'aqarun naqata. Karena mereka sudah tidak lagi dengan unta itu, fa'aqaru an-naqata. Maka mereka membunuh unta itu, wa'atau an amri rabbihim. Mari mateni terus mereka membangkang dari perintahnya Gusti Allah. Apa pembangkangan ini? Satu, tidak nepati janji. Katanya disuruh jaga unta itu, dilarang malah dipateni. Yang kedua, dulu waktu dia berjanji kalau ada untanya ya kami beriman, tapi kalau nggak ada ya ndak bisa kami beriman. Iku disulayani kabeh, diluyani kabeh. Gak ditepati janjine kabeh niku. Itu satu. Akhirnya mereka kesepakatan fa'aqaru an-naqata wa atau an amri rabbihim. Fa'aqaru, pon. Nang bahasa Arab iki ana istilah aqara, al-aqaru. Aqara ambek zabaha. Az-zabhu. Zabaha niki manane nyembelih. La aqara nggih nyembelih. Ngoten nggih. Ming bedane apa nek Gusti Allah niki ndamel kata aqara. Di hampir semua cerita di dalam Quran yang berkaitan dengan unta ini, hampir semuanya pakai aqara. Menurut sepengetahuanku lagi. Semuanya pakai kata aqara. Aqara itu sama artinya menyembelih. Kalau kita teliti, aqara dengan zabah itu beda. Makanya ketika Gusti Allah menceritakan penyembelihan apa itu kurban Nabi Ibrahim ya, zabaha itu Allah pakai zabaha, bukan pakai akor. Maknanya ya nyembelih. Di situ ada perbedaan. Quran ngomong zabaha itu berarti menyembelih dengan cara yang sesuai. Nggih, ya cara nyembelih ki piye kan ngoten nggih. Ya misalkan sampai gini pedet nggih, kudu entek kabeh engko di iku jenenge apa jenenge? Menggal itu zabaha niku. Jadi zabaha itu menyembelih hewan yang itu biasanya di luar unta. Tapi bisa juga digunakan untuk unta. Misalkan zabhul ghanam, zabhul baqarah, menyembelih kambing, menyembelih sapi, tapi bisa juga ke unta. Artinya zabaha lebih umum dia maknanya, menyembelih lebih umum. Sedangkan aqara itu sebenarnya bukan menyembelih artinya. Kalau diterjemahkan nyembelih, itu artinya menyiksa hewan sampai wis kelepek mati baru disembelih. Jadi itu aqara. Fa'aqaru an-naqata. Mereka menyiksa terlebih dahulu, baru wis kate mate dibeleh. Nah, itu yang dilakukan oleh mereka terhadap naqatullah. Naqatus salih. Untane Nabi Saleh iku disiksa niku rek. Jadi waktu rapat itu mereka menunjuk orang-orang tertentu kan. Jadi disiksa, naqatullah iku disiksa. Beringas sih mereka. Makanya kan mereka kan batas tum jabarin turunannya sak turunan sampai ati iku wingi ya.
Bengis-bengis anjene wonge. Mangane Gusti Allah, apa kula mikir wingi apa kok gawe akara ya. Kok gak gawe zabaha. Lek cara Nabi Ibrahim bizabahin azim. Penyembelihan hewan yang sebagai gantinya Ismail itu zabahin azim. Penyembelihan yang agung, yang besar. Tapi di sini untone gede tapi pakai akara dudu zabhun azim. Ternyata maknanya ngoten. Carane mau dikeprek-keprek disuweksa pokoke ya nemu carane sik. Niku akara. Saged dibayangkan nggih? Saged engko ana hadise niku rek, ana hadise. Sekarang di paragraf berikutnya. Coba kita lihat. Wa zakara Ibnu Jarir At-Tabari, Imam Ibnu Jarir At-Tabari menyebutkan wa ghairuhu dan ning sak liyane Ibnu Jarir min ulama mufassirin, saking pinten-pinten para ulama tafsir. Annam ra'ataini min Samud ismu ihdahuma Saduq bint al-Mahya ibn Zuhair ibn Makhtar. Ada salah satu wanita, ada imra'atain, ada dua wanita di kaum Samud. Itu namanya Saduq bin al-Mahya ibn Zuhair bin al-Makhtar. Wa kanat dzata hasm wa mal. Dia adalah wanita yang paling kaya di antara kaum Samud. Wa kanat tahta rajuliman aslam. Tapi dia menikah dengan laki-laki muslim, mukmin. Fafaraqathu fada'at ibnu am laha. Lalu wanita ini, ada seorang wanita ini mencerai suaminya, ana maning istri mencerai, fafaraqathu, ditinggal suaminya, fada'at ibnu am laha yuqalu lahu, lalu dia justru ke ibnu am, jadi anake pamane dhek, nyedeki pamane, anake pamane dhek, namanya Masra bin Mahraj bin al-Mahya, namanya Masra bin Mahraj bin al-Mahya. Wa aradat alaihi nafsaha, lalu dia tawarkan dirinya kepada Mahraj Sikmau. In huwa aqara an-naqa. Jadi ada seorang wanita yang paling kaya, bojone muslim. Bencine setengah mati sampai Nabi Saleh. Bencine setengah mati sampai Nabi Saleh, apa mana ambek unta yang megeloh carane ngono. Tapi bojone dhewe mukmin ngiman ambek Nabi Saleh, ngiman Gusti Allah, kan dilema akhirnya. Akhirnya fafaraqat. Jadi dia menceraikan suaminya, ditinggalkan suaminya, lalu mendekati anak dari pamannya, anak pamannya. Terus dia bicara sama anak pamannya. Kak, kalau kamu mau menuruti keinginanku, maka akan kuberikan kehormatanku kepadamu. Ojo ngene rek, hormatilah wanita, niscaya kau akan diberikan kehormatannya. Wadah, rusak kan. Ikut deh tulisan track iki lho rek. Ya. Iku aku tau nek video mburine track, ya Allah. Tak niku ndelok niku. Kalimatnya sing awale wapi ya, jadi nang mburine menyiksa ngono. Iki carane modele koyo ngono paling ya. Jadi kalau kamu ingin menuruti keinginanku, maka fa'aradtu nafsi, ku berikan diriku. Tapi syaratnya sampean pateni untane saleh iku. Nah, iki carane kayak ngene, kitab Ibnu Jarir At-Tabari. Jadi wanita yang melakukan. Ini banyak versi ya, banyak versi. Ya. Lalu di Wasmul Ukhra ada nama lain yang disebutkan, Unaiza binti Unaim ibni Majlas. Kalau tadi namanya kan Zuhair
nggih Zuhair bint al-Mahya ibni Zuhair ibni al-Mukhtar. Niki namanya Unaiza bint Hunaim ibn Majlas. Jadi namanya wanita itu Unaiza. Wa tukanna Umma Utsman. Dia biasa disebut Ibu Utsman. Utsman. Jadi diambil dari anaknya. Lek cara wong Jawa niku biasanya anak pertama nggih. Bapak iku diceluk dengan anak pertamane. Nggih, iku kunya. Lek cara Mas sinten? Mas Asyik, anak pertama namanya sinten? Vika. Lanang wedok? Istri ya. Berarti sing lanang aja sing wedok, sing lanang. Mau tuh tak celuk Vika sampean. Nino. Ya, diceluk anake sing lanang. Dudu sing wedok lho nggih. Jadi anake sing jaler. Cara Mas Roket niku Alex ya. Keapian rek. Mosok modele kok ngeceluk Alex. Jadi iku sajane wis ana mulai biyen nggih. Tapi kunyah itu sudah ada diberikan kepada anak pertama kalau cowok ya. Yang jelas itu anak cowoknya yang pertama. Kalau yang pertama cewek berarti kan yang kedua misalkan cowok ya itu. Makanya misalkan diceluk Pak Nino. Pak Nino, biasanya desa ning ngono. Nah itu, iki biyen yang ngono. Lek wong wadon iki dijuluki yang ngono, Ummu Utsman. Namanya Ummu Utsman. Nggih. Berarti ibuke Ummu Utsman. Wa kat ajuzan kafiratan laha bi banat min zaujiha. Ummu Utsman itu adalah wanita yang sangat tua, kafiratan, dia kafir, laha banat, tapi dia memiliki banyak anak cewek. Min zaujiha, dari suaminya. Min zaujiha Zu'ab ibni Umar ibni Ahad ar-Ru'asa. Ibni Umar Ahad Ru'asa. Jadi ada salah satu pemimpin kaum Tsamud itu dia punya istri, meninggalkan banyak anak cewek. Nah, istrinya ini melakukan hal yang sama. Dia datang kepada seseorang namanya Qudar bin Salif. Qudar. Jadi dia datang ke Qudar, in huwa aqra an-naqa. Jadi dia tadi kan membawa dirinya, menawarkan dirinya. Ini ada riwayat yang lain, ada namanya Unaizah atau Ummu Utsman. Dia punya banyak anak cewek, gadis-gadis. Nah, nawarno anaknya. Jadi yang ditawar itu namanya Qudar. Qudar ini terkenal orang yang paling buruk di antara mereka. Dalam arti tidak ada yang berani kepada dia. Preman sejagat raya lah ibaratnya. Premane wong Samud. Qudar niki premane wong Samud. Nah, Unaizah niki perawan tua apa? Ibu tua nggih. Duwe anak akeh, datang ke dia. Qudar kon ning iso mateni untane saleh, kon tak kon milih anakku kabeh. Kon pek kabeh gak apa-apa, kon pek sithik-sithik gak apa-apa. Seweneng Qudar niku. Ngoten nggih. Ojo Qudar Mas Roket biasanya paling ini. Jadi ngono, iki riwayat rek ya, riwayat. Nggih. Loh, tapi riwayatnya Ibnu Jarir iki rek ya. Dudu sembarangan iki. Riwayatnya Ibnu Jarir iki. Fantaba hadani asyabani li aqariha. Nah, baru kemudian Qudar ini mengajak dua pemuda untuk bekerja sama membunuh unta tersebut. Jadi dengan kerjasama itu nanti dia dapat cewek banyak tadi itu, wanita, tahta, dan harta yang membuat laki-laki terlena. Jadi kan ya mulai biyen lagune mengono ya. Lek kena wong wadon banat apa maning banat. Dudu ajuzah lho. Lek ajuzah ya tawek kok wis gak kuat pisan. Iki banat rek. Banat iki berarti kan bayangno ya arek sik kinyis-kinyis. Dan itu jumlahnya banyak. Ngoten lho. Nah, terus dikekno nang Qudar ngono. Modele ya modern dek iki pikirane.
Makanya dia akhirnya bekerja sama ambek koncone niku. Wa fi riwayatin Qudar ini tiadalah menghabiskan malamnya kecuali dengan para PSK, kecuali dengan minuman keras. Iku si Qudar ini. Dan kalau ada apa-apa, masyarakat itu orang yang punya harta atau uang mesti algojonya satu ini. Misalnya disuruh iku beres ono iku. Bayat saja rumah kanan itu. Wis pensiun atau kosamu tadi iku. Pensiun berarti ya kon mate. Itu mesti yang Qudar iki sing dikongkon. Nah, ini di dalam riwayat. Di dalam riwayat lain itu bukan atas permintaan wanita, tetapi memang kesepakatan masyarakat. Berarti ada 3 riwayat nggih. Riwayat yang pertama itu ada seorang wanita yang menceraikan suaminya lalu menawarkan dirinya tadi itu. Yang kedua adalah Unaizah. Yang ketiga atas nama masyarakat. Tetapi nama yang direkomendasikan itu Qudar. Dari banyak riwayat, nama yang direkomendasikan oleh mereka itu Qudar. Nah, di antara riwayat yang paling banyak. Tapi ya kita lihat aja nanti karena masih belum selesai baca kitabnya ya. Pon. Coba kita lihat di halaman 89. Paragraf kedua nih. Sekedap. Wa qauluhu ta'ala sing paragraf awal sing terakhir halaman 88 sing nisor dhewe. Wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslikhuna. Surat An-Naml ayat 48. Wa sa'u fi baqiyatil qabilati wa hassanu lahum aqaraha. Jadi ini pendapat yang menyebutkan bahwa itu atas kerjasama semua masyarakat. Fa'ajabuhum ila zalika wa tawa'uhum fi dzalika fantalaqu yarsuduna an-naqata. Falamma sadarat min wardiha kaman laha musri'un faramaha bisahmin. Ini caranya mereka membunuh itu diantaranya adalah faramaha bisahmin. Roma niku ngelempar. Carane nulup apa iku? Ramaha bisahmin. Jadi mereka dipanah dhisik nang teko adon. Teko cidakan mungkin yo gak iso dijejak mbek untane Nabi sakmono gedene gak iso. Jadi faramaha bisa min dulu. Fantazama azm saqiha. Lalu kemudian betisnya itu dilumpuhkan. Nah, cara sampeyan kate belebet sapi kalau ora ya. Jadi dilumpuhno saknya. Sak itu betis ya. Sifantadha ma'adhmu saqiya, betisnya belum betisnya niki dilumpuhaken. Wajan nisa yudhammir al-qabilata fi qatliha wa hasarna an wujuhinna targhiban lahum. Wah, megelo niki. Jadi ana wadon-wadon samut niku ketokan ning ngoten niku malah dingewangi niku. Wedok-wedok ngewangi pi. Ketika ada informasi mateni bareng-bareng. Carane sing riwayat iki mateni bareng-bareng. Marang wadon-wadon iso meneng kabeh kepengin ya mungkin karena masalahnya mamak dapure bermasalah itu pemain ya. Karena airnya ngerasa kurang itu. Nah, fa targhiban lahum fi dzalika fa badadarahum Qudar ibn Salih fashatta 'alaiha bis-sayfi. Jadi bahkan yang cara riwayat ngeten iki jadi Qudar iki seakan-akan dikasih oleh masyarakat. Wis dar ngene, kon nek gelem iso mateni kuwi. Wadon-wadon nek kene wis kon milih sakala wis. Carane ngoten. Kon nek iso gelem iso mateni unta iku, kon milih sapa ya gak apa-apa. Jadi ditewari wong wadon sak desa, Pak. Kon milih. Kon milih bojomu ka apa kon. Nah, kon milih-milih kene. Carane ngono.
kemudian fasyadda 'alaiha bis-saif. Cara kuder wis nyiapno pedangi. Fakasyafa 'an uruqi biha fa kharrat saqita ila al-ardi faraghat raghatan wahidatan 'azimatan tahazzara waladaha. Jadi akhirnya kuda itu menjalankan tugas ini. Yang dilakukan pertama adalah memanah, yang kedua melumpuhkan betisnya. Ketika fakharra terjatuh, tersungkur napa untahe Nabi Saleh niku, barulah kemudian dia siksa. Fakharrat saqitatan ilal ardi, halaman 89. Kharrat maka jatuh, tersungkur, saqitatan ya jatuh, ilal ardi ke bumi, waragat raghatan wahidatun azim tahadzar walidha. Dia menjerit, dia kesakitan. Dan ada keanehan di situ. Ketika dia itu sudah jatuh, anaknya unta ini murung-murung mabur, Pak. Ning Gusti Allah kaya njuku anake. Nggih, anake niki dijuku. Kan kemarin kan permintaane untane njaluk sing janin ya. Nah, iku anake niki, anake unta niki ketika dia itu jatuh, nang Gusti Allah dijuku kaya ngoten. Nggih. Tahazzara waladaha thumma ta'ana fi lubtiha fanaharaha wantalaqa saqbaha. Setelah jatuh baru ta'ana, dijuju. Ta'ana niku dijuju niku napa niki? Ya kaya wong ditombak niku, dijujui. Carane ngoten. Wa huwa fasiluha fasu'ada jabalan muni'an. Fasil itu adalah anak unta yang baru selesai disape, itu fasil. Jadi anak sudah lahir ya, anaknya ya, sudah lahir. Jadi wa huwa fasiluha fasu'ada jabalan, anak iki kaya wis mau disamat nang Gusti Allah mlayu nang gunung. Fasiluha su'ada jabalan, bayi nek unta sing kait disusoni niku kait mari napa muar lah ompong iya nggih wis bebas teko nyusun iku lho nggih itu su'ada ilal jabal, melarikan diri dilindungi ning Gusti Allah muni anta ta'asasan. Jadi itu ngoten pun bar untane dibunuh, sudah selesai dibunuh, akara tadi nggih diakara malah disiksa terus disembel dimasak bareng-bareng, dimakan bareng-bareng, digawe pes. Ya Allah, nauzubillahi min, berat iki. Sekolahane menungso gak ro bengis. Batas tum. Jadi ngene. Bengis iki. Pun. Nabi Saleh datang. Mana anaknya tadi? Ucul. Aku gak mateni anak ya. Mateni mbokne. Jadi Nabi Saleh langsung ngomongin. Tolabuha. Golekno iku. Kolek kalian tidak bisa mencari anaknya ini. Fa'azabun qarib. Fa'akhadhahu Allah azab qarib. Siksa Allah akan segera datang. Ngoten. Kolek gak iso goleki, maka siksa yang dijanjikan oleh Allah tadi itu. Artinya di dalam Al-Quran disebutkan wala tamassuha bisu'in fayakhudhakum azabun qarib. Jangan kau perlakukan dengan jelek. Kalau kau perlakukan dengan jelek, maka tinggallah tunggu azab dalam waktu dekat. Kan wis dipateni Nabi Saleh de bejo ero Nabi Saleh bahkan nggih nangis ngoten ndelok untane niku dipateni niku. Tapi Nabi Saleh iku sik napa jenenge sik sakaken Nabi Saleh niki. Kon goleki, utlubu, carilah anaknya tadi itu. La'alla Allah yarfa'ukumul azab. Boleh jadi Gusti Allah insyaallah iso ngangkat azab iki lek kon kapan iso nemono anakmu. Lah mereka kan gak ngincer anake. Ngincer mbokne. Jadi anake niki mau fasiluha su'ada idal jabal, dilangno nang pengen kok modeling ngono. Padahal iku sebagai syarat, carane ngono. Syarat dalam arti apa? Lek kon iso nemokno anake unta niki mang
La'allallaha yarfa'. Allah bisa saja mengangkat, artinya menghilangkan azab itu dalam waktu dekat. Nek kon iso nemokno anake. Wah, goleki kabeh wedi. Dalam satu riwayat mereka goleki. Wedi ngoten. Tapi dalam riwayat lain gak direken Nabi Soleh. Justru malah mereka mengatakan, apa katanya mereka itu? Kata mereka, waqalu, mereka berkata, ya Saleh, wahai Saleh, i'tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Wahai Saleh, apa kata ana siksa? Jenenge ngono. Jadi ambek fa'atau ambek istakbar, ambek sombonge ra karuan. I'tina bima ta'iduna. Tekan wis, gak apa-apa ono azabe. Kok ini azabe? Ngono. Kan Nabi Saleh ngene, rek golek ono iku rek fasilnya itu. Anak iku menggolek ono. La'allallah yarfa'ukumul azab. Jadi Allah akan menghilangkan azab itu jika kalian menemukan unta itu. Malah diomong ini. I'tina bima ta'iduna. Datangkan saja secepatnya azab kami. Ngono. Dan wis gone menungso apa iki rek? I'tina bima ta'iduna. Ikti mugi panjenengan datangaken ing kita bima kelawan barang ta'idu kang wis janjiaken sira. Ta'idu ki apa? Janji. Janjine ngene mau. Kon lek nyiksa kewan iki, unta iki, ya azabe bakal teko dalam waktu dekat. Lho, gak apa? Tekono wis saiki. Jadi malah dipateni, ditewantang Nabi Saleh. Iki Nabi mata'iduna. Ayo cepetan. Tanteni. Ngono. Jajan. Makanya aja macam-macam pon rek, ya Allah. Iki gelone wong sumbar-sumbar iki. Demi Al-Qur'an. Aduh, ono sing ngono iku rek. Demi Al-Qur'an itu didame ono. YouTube iki kok. Demi Al-Qur'an. Gak kontok umat Samud iku yang ngomong ngono. Umat Samud iku ngomong demi Allah rek, padahal gak nyembah Gusti. Ngono. Ya Allah, makanya hati-hati ojo kate sumbar. Temenan gak gore iku rek. Iki temenan iki. Rek wong sing sumbar-sumbar, wis entenono ae. Adzabun qarib. Mboten rupa apa gak ngerti kok. Makanya cara wong awak dhewe iki, misale Quran, aja dikae dulinan, kayak apa iku? Mubalah barang iku. Jangan gendeng kon iki. Gak perlu iku. Imam Syafi'i iku paling menghindari yang namanya sumpah-sumpah wi. Lek gak bener-bener iku memang di depan kehakiman dan itu dibutuhkan. Kon kalau kene ngomong sak ngomong iku demi Allah. Sumpah. Apa maning sing viral iku mubalah iki lha apa maksudmu iku? Imam Syafi'i gak gelem ning koyo ngono iku. Gitu nggih. Gak mandi kok lek ngono malah netano azabe Gusti Allah. Gitu. Wong kaum Samud iku ya padha mek kuwi. Ya sumpah-sumpah ngono. Gitu. Nah, iku gak perlu dicontoh nggih. Heeh. Ijina bima ta'iduna. Sing kemarin itu kan pertemuan kemarin sudah dijelaskan bahwa mereka juga bersumpah. Bersumpahnya bukan atas nama berhala tapi atas nama Gusti Allah. Nah, itu mereka. Makanya lek cara ngono gak usah dibiasakno sumpah nggih. Demi Allah ndak usah. Sumpah ndak usah, biasa ae Mas. Enggak butuh kok lap kata sumpah-sumpah. Ngomong biasa ngono ya. Ya Mas Lutfi ya. Mas Lutfi wingi sampean apa gak teko? Yo gak iso teko repot iki ngenteni bojoku nang ngene anu kono. Wah paling dolen iku. Sumpah lho gak teko gak iso aku lapo. Ngono ae gara-gara gak ngaji terus ditakoni sumpah lapo sih. Apa gunane? Wis lak njene gak percaya misalnya aku ngetokno bojoku rek aku lagi priksa misalnya. Gak percaya gak apa-apa kan. Apa kurang? Apa anak saya? Gak ribet tuh. Gitu aja kok repot. Ngono kata sumpah. Lah ono ngarepe bapak persidangan, bapak hakim memang itu krusial ya. Ya gak apa-apa dikongkon
Sumpah. Dalam kehidupan sehari-hari itu wis ndak usah lah nggih. Gak usah sumpah-sumpah nyebut asmane Gusti Allah. Imam Syafi'i iku ngajari ngoten. Apa maneh ngambek mubah bareng kono ya. Wis hati-hati dhewe-dhewe ya Rek ya. Aja sampai ngomong koyo ngono. Apa iktina bima ta'iduna atau bersumpah atas nama Allah tanpa ada tujuan yang jelas. Tapi kalau iktina bima ta'iduna jangan sesekali pun. Jangan sekali-kali ngomong iktina bima ta'iduna atau minta didatangkan azab. Udah banyak contohnya itu, udah banyak. Dari umat-umat terdahulu sampai umat-umat kontemporer banyak contohnya, gitu. Orang-orang yang menantang Tuhan itu. Nah, mereka itu kayak gitu. Habis membunuh, Nabi sallallahu alaihi wasallam memperingatkan, rek, golek ono rek, la'alallah yarfa'ukum al'azab. Ku gak direk malah ngomong koyo ngono kuwi. Wa qala ta'ala lisdawu sinten Gusti Allah taala ning surat Asy-Syams ayat 14 yang 15. Idzin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqayaha. Surat Asy-Syams 12. Gusti Allah dawuh idzin ba'atha ngilingo nalikane ngutus Ashqaha. Ashqa itu orang yang paling celaka di antara mereka. Siapa? Kudar. Ingatlah saat mereka mengutus Ashqaha, orang yang paling cilokoh di antara mereka itu. Faqala lahum Rasulullah, nuli dawuh lahum maring kaum Samud. Sinten? Rasulullah, utusane Gusti Allah. Sinten? Nabi Saleh. Napa dawuh Nabi Saleh? Naqatallahi wa suqayaha. Untane Gusti Allah wa suqayaha lan ngombene unta niku mang. Maksude aja diganggu ngombene masalah wetenge perut lewat masalah wetenge unta, masalah wetenge menungso juga. Sing gara-gara ngombe mau. Ai ihzaruha. Hati-hati ya, tinggalkanlah unta itu, biarkan dia berbebas. Fakazzabuhu, nuli kazzabu, mereka mendustakan ucapan Nabi Saleh kuwi. Fa'aqaruha, di samping mereka mendustakan ya mateni unta iku kelawan nyiksa dhisik bar kuwi dibelek bar gawe mayoran bareng-bareng. Fadamdama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwahum. Akhire siksane Gusti Allah niku ditengaken. Niki dalam riwayat. Wa qala Muhammad ibnu Ishaq. Kita lihat di riwayat berikutnya nggih. Wa qala Muhammad ibnu Ishaq, Muhammad bin Ishaq dawu haddatsani Yazid bin Muhammad dawu. Yazid bin Muhammad Khaisam an Muhammad bin Ka'ab an Muhammad bin Khaisam an Yazid an Ammar ibn Yasir qala, dia mengatakan qala Rasulullah SAW, Kanjeng Rasul SAW dawuh la'alli ala uhadditsuka bi ashqan nas. Kanjeng Rasul nate dawuh, maukah kalian ku kasih tahu uhaddits itu yang tak ceritani kowe kabeh bi ashqan nasi, menungso sing paling cilaka sak jagat raya. Mencorone ngono, menungso sing paling cilaka. Qal, beliau menjawab, Yasir menjawab, bala nggih Kanjeng Rasul. Qal rajulani, ada dua laki-laki, ana wong lanang loro. Ahaduhuma salah sijine rajulani iku Uhaimiru Tsamud alladhi aqara an-naqata. Uhaimiru Tsamud alladhi aqara an-naqata, yaitu salah satu di antaranya adalah Uhaimir Samud, pemimpinnya wong Samud, wong sak bengis-bengise wong Samud sing mateni unta. Walladzi yadribuka ya Ali ala hadza, bermakna yakni qarnahu. Sing nomor loro adalah orang yang mematahkan kornas, apa siunge, apa jenenge, kok sapi kok iki sungune, tanduk lah ya, tanduke qarnahu. Lo tanduk duduk rek.
hatta tabtalla min hadhi yakni lihyatahu. Nah, Nabi sendiri sudah ngasih informasi di dalam hadis lewat Ibnu Hatim bahwa ada manusia yang paling celaka di muka bumi ini, di antaranya adalah orang yang membunuh unta itu. Itu informasi dari Rasulullah SAW. Nah, iki cara hadis iki koyo dikasih tahu. Ono sing bagian nyembelih, ono sing bagian yadribu, ono sing bagian nyiksa, mukul-mukul, ono sing bagian entok-entok. Jadi ada dua pelaku utamanya itu. Tapi atas instruksi masyarakat, ada yang atas instruksi wadon iku wae nggih. Jadi ada dua riwayat. Jadi satu atas instruksi masyarakat, yang kedua ada wanita. Tapi pelakunya hampir semuanya mengarah kepada sosok Qudar. Qudar ini kalau di sini oleh Rasul disebutkan Uhaymaru Tsamud. Ini sak bengis-bengise wong Samud. Sak olo-olone wong Samud, dalam arti wis premane wong Samud lah ya. Itu. Artinya begini, Qudar itu punya jadi dia paling disegani di sana. Kalau dia lewat gitu ya begini semua. Sabdan. Carane ngono. Wis tunduk kabeh. Tidak ada yang berani menentang dia. Iku nang Qudar iku. Ya wis algojone lah mungkin nggih. Algojone wong Samud. Makanya dia disebut Uhaymaru ay tegese rais muni an yani muta'un fi qaumi. Muta' itu ada orang yang paling ditaati. Ngongkon wong mesti gelem. Dikongkon wong urusan gede menghasilkan mesti gelem. Penting ono imbalane. Nek carane kemang wong kampung ngomong imbalane adalah wanita sedesa pilihin saenakmu wis. Nek cara ngomong wedok iki mang anakku akeh. Wadon-wadon gadis-gadis iku pilihin pengen kabeh gak apa-apa. Nah, iku Qudar itu koyo ngoten. Dan dia disegani di masyarakatnya. Muni'un itu enggak ada yang berani sama dia. Nah, itu kata Rasulullah asqannas, yang paling celaka di muka bumi itu. Iku Qudar karena dia membunuh naqatullah. Jadi ikira ya, akhirnya nggih Naqah itu meninggal. Maka apa yang terjadi setelahnya? Azab Gusti Allah. Insya Allah azabnya kita bahas pada pertemuan berikutnya. Maka ya pelajaran yang bisa kita petik diantaranya dari perjalanan Naqah ini adalah tanda kekuasaannya Allah. Ini adalah fitnah, ujian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kula memahaminya lebih jauh, ya boleh jadi hewan-hewan yang ada di sekitar kita itu jo fitnatan lana, ujian sangka Gusti Allah kangge kula panjenengan. Ya fala tamassuha bisu'in, jangan perlakukan hewan-hewan itu dengan dengan ya bukti ini gara-gara unta ini. Artinya perantara loh ya, perantara unta. Perantara unta sak desa dibinasakan nang Gusti. Nah, jadi kita kan tidak tahu. Makanya terhadap tidak hanya hewan ya, apa saja, apalagi sesama manusia. Fala tamassuha bisu'in, jangan perlakukan siapapun dengan su'. Boleh jadi perlakuan su' ini mendatangkan azab qarib. Azabun qaribun. Les qaribun berarti gak ngertene di akhirat. Berarti dalam waktu dekat, tinggal nunggu jadwal ibaratnya. Nah, ini yang terjadi pada kaum Samud. Jangan sampai terjadi lagi di zaman kita sekarang, khususnya yang ngaji-ngaji kitab Qasasul Anbiya kira. Ini makanya kok ngene akhir ayat iki Gusti Allah apa ya? Jadi zikron. Kisah tentang kaum Samud ini adalah sebagai pengingat supaya kalau panjenengan hati-hati ambek perintahane Gusti Allah. Lek cara perintahane Gusti Allah nang kaum Samud iku ojo memperlakukan itu dengan jelek. Iku perintah. Apapun perintahane Gusti Allah. Jangan hanya dilihat hanya perintah wajib dalam arti di mahzoh itu kan.
Perintahane Gusti Allah niki kathah. Lek cara perintahane Gusti Allah nang Nabi Adam, lek uskun anta wa zaujukal jannah. Bertempat tinggallah engkau berdua dan istrimu di surga. Itu perintah ini Gusti Allah nang ngene Nabi Adam. Konteksnya beda. Terus pantangan yang disampaikan oleh Allah adalah wala ta'kul syajarah, yang ngajak mangan wit-witan. Lah, awak dhewe kan perintahane beda mbek Nabi Adam. Ya ngono to. Lek cara awak dhewe wala ta'kul syajaratal akharin, ojo mangan wit-witane wong liya. Ojo mangan donyane wong liya. Bi ghairi haq, dengan tanpa hak. Iku wae kula diterjemahno iku. Ya ta? Jadi ya semua pantangan apapun bentuknya itu ya hati-hati. Ojo ndelok perintah ini dalam arti konteks bendanya, objeknya, tapi yang perlu dilihat itu sapa sing merentahno. Lamuno kaum samud iki ndelok sapa sing merentahno bahwa ini wahyu, kawani mereka. Tapi berhubung mereka ndelok Nabi Saleh pada menungso dari mereka, akhirnya bedik. Kita kalau dihadapkan kepada sesama manusia biasanya suka bedik, suka rada gengsi ngono model. Maka dalam konteks ini fala tamassuha bisu, jangan sesekali memperlakukan makhluk Gusti Allah siapapun apapun ya bisuin, dengan jelek. Ya kuatire mengoten. Sehingga kebalikan dari semua itu adalah perlakukanlah mereka dengan baik. Tentunya sesuai dengan kemampuan kula panjenengan. Ya lek cara anu ngono lek ana lek gak ana wong ngemis teko nang awak dhewe, kadang-kadang wong ngemis iku rupa kucing rek. Ya ta? Kadang wong ngemis iku rupa macam-macam. Ngoten nggih. Kon menungso kon tulisi maaf tidak menerima sumbang, rumane kucing. Lah ya. Iku misalnya rumah ditulis maaf tidak menerima sumbangan. Nah ya. Lek iku sing iso maca kan menungso. Lek sing Gusti Allah ngongkon kucing njaluk sumbangan awak piye? Nggih ta? Nah, iku jangan tamas bisu. Dalam arti jangan melakukan dengan jelek. Yaitu ayo hati-hati. Ayo hati-hati biar hidupnya selamat. Saya yakin orang yang baik itu insya Allah bakal ketemu kebaikan di mana-mana. Gitu nggih. Jadi itu. Dan demikian juga. Siapa yang bengis dalam kehidupan ini, dia akan dalam waktu dekat kok. Gak usah suwe-suwe. Dalam waktu dekat akan menemukan kebengisan juga. Tidak hanya kepada makhluk Allah yang berupa manusia, apalagi kepada manusia kan lebih banget. Kepada hewan, kepada makhluk Gusti Allah. Siapapun yang melakukan hal negatif kepada makhluk Gusti Allah, sekarang ini ke akhirat kok itu adzabun qaribnya itu. Cuma adzabunnya kan kuantitasnya berbeda, jumlahnya berbeda, kualitasnya berbeda. Apapun bentuk kemaksiatan, kemafsadatan yang dilakukan oleh manusia kepada yang lainnya itu pasti menghadirkan azabun. Cuma bentuknya berbeda. Lek wis kebangetan ya qaribun ya azimun. Iku kebangetan. Ana ari kalane siksane ku arupi ya nyawa, ana ari kalane ekonomi, ya ana ari kalane nama baik. Ya sapa kan yang membuat kita kesakitan. Itu nanti kita lihat apa akibat dari mereka itu. Makanya saya simpulkan kejelekan, kezaliman kaum Samud itu satu. Tamassu an-naqata bisu. Mereka memperlakukan untanya Allah itu dengan dengan jelek. Yang kedua, mukhalafatul wa'di. Nulayani janji. Gitu ya. Bahkan mukadzib, pendusta. Yang tiga, fadzalamu biha. Tidak hanya tamassu bisu, Al-Qur'an menyebutkan fadzalamu biha, menzalimi. Berarti nyiksa, menyakiti untane Gusti Allah. Ingat bahwa tadi itu naqatullah, bukan naqatur rakib. Naqatullah, untane Gusti, hati-hati. Carane ngono, ya.
mereka fadzalamu biha, kadire dizalimi. Surat Al-Isra ayat 59. Fa'aqarun naqata, disiksa kemudian disembelih. Atau an amrobim, yang kelima, mereka mangkir dengan juhud, dengan sombong dari perintahnya Gusti Allah. Nah, dengan mengatakan i'tina bima ta'iduna, datangkan aja azabnya itu. Nauzubillahi min dzalik. Ini pelajaran. Nggih, pelajaran. Apa yang mereka dapatkan dari kezaliman itu, insyaallah kita bahas pertemuan berikutnya.